Maka ya ibu bapak ya, watée lahé tanyoe keunoe u bumoe, na dua sifat binatang yang kita bawa sajan geutanyoe keunoe u bumoe nyoe. Yang pertama, sifat sabu'iyah. Yang kedua, sifat bahimah. Nyoe mandum tanyoe bang na. Sabu'iyah nyoe peue? Yaitu sifat, minta maaf kakak, nyoe agak gasa, kon nyoe mantong malam nyoe nyang keunong. Lôn nasi malam nyoe. Bandum tanyoe, tanpa terkecuali. Mungkin kadang para nabi dan rasul itu yang maksum, yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tanyoe nyoe, Bapak Ibu, lôn nasi malam nyoe, bandum tanyoe na dua boh sifeuet nyoe bak geutanyoe. Sesuai mana yang sanggup kita pertahankan untuk sifat itu tak muncul di permukaan. Pertama, yaitu sifat bahimah. Bahimah nyoe, Ibu, kalau lam bahasa tanyoe kakak, abang, sifat babi, bui. Tu bui, bui, bui. Kalau bahasa kamoe ideh bui, inoe? Bui cit. Ha, bui. Nyan sifeuet bui. Na bak tanyoe. Yang kedua sifat sabu'iyah itu babi. Bahimah itu sifat anjing. Asèe ngon bui na bak tanyoe. Kon awak nyoe mantong lôn nasi. Nyoe kon lôn peugah keu awak nyoe. Sama tanyoe. Kon makna jih na nyang leubeh inoe han. Oh, leubeh teungku ngon kamoe teungku? Han. Teungku ceuramah inan teungku, lôn bisa lôn pidato inoe Bapak Ibu karena na awak nyoe. Ma meunyoe hana ureueng meusidroe inoe, jeuet lôn pidato inoe? Han. Kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah, ureueng meusidroe hana inoe. Geukalon lé ngon lôn tuan Teungku Alek, geutelepon ju keudua pemuda. Ka mita ju ngon meupeuet, ka ilap teungku. Lalu ibungkôh, ipato lam kotak, di Labu Aji kirém lôn tuan. Geukirém lôn keudeh. Nah ya, sama tanyoe malam nyoe. Ini malam ini bukan untuk menilik orang lain, kon untuk lôh gob laén, untuk memperhatikan diri kita sendiri. Seukuran mana kita mampu mempertahankan agar sifat dua binatang ini tak muncul ke permukaan. Geuhnyan, nyoe mudah-mudahan jeuet keu iéleumé ibu bapak ya. Sifat sabu'iyah, bahimah dan sabu'iyah, sifeuet asèe ngon sifeuet bui. Maka keluarlah satu ungkapan, meunoe geukheun, meunoe geukheun. Seorang manusia apabila dia mendahulukan akalnya, membelakangi hawa nafsunya, maka dia lebih mulia dibandingkan malaikat Allah. Dan seorang manusia yang mendahulukan hawa nafsunya, membelakangi akalnya, maka dia lebih hina dibandingkan dengan binatang. Binatang yang dimaksud inoe binatang tu kon kaméng, kon leumo, kon keubeue, kon baneng. Peue cit? Minta maaf kakak, leubeh hina kita dibandingkan anjing dan babi. Pakon leubeh hina tanyoe anjing ngon daripada asèe ngon bui? Karena meunyoe bak bui nyang na sifeuet bui, hana sifeuet asèe. Meunyoe bak asèe nyang na sifeuet asèe, hana sifeuet bui. Bak tanyoe manusia bandua na. Toh gét? Kon gét awak. Kok, maksud kon gét awaknyan maksud jih. Meunan. Sifat anjing itu yang mana? Sifat anjing nyoe ibu bapak sombong. Ketika seorang manusia mempublikasikan sifat sombongnya dalam keadaan sehari-hari, maka bak watée nyan tanpa dia sadari, dia telah mengeluarkan sifat keanjingannya. Asèe sombong. Ujoe kalon asèe teuh ijak-jak bak jalan. Oi, cilek lidah, hai. Ipeuteubiet lidah, sang-sang kon jih nyoe na lidah. Leumo ubé na lidah leumo, na tom ipeugét lé leumo lagée asèe? Hana. Maka yang sombong-sombong, merasa dirinya lebih baik daripada orang lain, merasa dirinya lebih alim ketimbang orang lain, merasa dirinya lebih kaya dibandingkan orang lain, dan merasa diri lebih berkuasa dibandingkan orang lain, itu berarti kita tanpa sadar telah mempublikasikan yang namanya sifat keanjingan itu sendiri. Maka tengok adik-adik, ibu-ibu, nyoe tameurumpok kadang na ureueng-ureueng sombong di sampéng-sampéng tanyoe, bék takheun-kheun ju sombong. Bah meunan ju. Sah mantong bak ngon. Teungoh ipeuteubiet asèe lé tiga ma. Ya, sifeuet asèe. Sifeuet asèe nyan sombong. Sombong. Nah, ya. Kemudian, sifeuet asèe peue lom? Bagah beungéh. Jikalon asèe, oh, bagah beungéh. Maka nyoe meunyoe teukeudi umpama jih na lakoe tanyoe kakak nyang bagah beungéh, atrét tanyoe. Hana peue tapeubeungéh ma tanyoe. Iji meunan, iji beusaba tanyoe. Bèk enteuk jih peuteubiet asèe, tanyoe pih asèe hanco. Teungoh teunak-teunak tanyoe di lakoe tanyoe, mak kah, nyang aneuk kah, lagèe nyang seungab dong, tanyoe seungab dong, niet ju ngon watèe, "Ya Allah, ya Karim, kai peuteubiet." Nyan dong. Tanyong lé aneuk tanyoe pakon beungèh-beungèh that ayah mak, laén that goh haba ayah lawét nyoe. Ka seungab kah, teungoh peuteubiet asèe lé ayah kah. Nyan dong jih. Jadi untuk meredam kita sendiri. Nyoe bapak-bapak lôn tuan ban bandum, tahan amarah kita, Bang. Tahan amarah tanyoe, Bapak, karena amarah itu timbulnya daripada sifat keanjingan nyang na dalam batin tanyoe. Nyoe kon tanyoe mantong, kon awak nyoe mantong lagèe cerita bunoe. Nyoe enteuk bèk, oh, teungku nyan. Dari Aceh Selatan trok keunoe jak peuasèe-asèe tanyoe kon. Sama tanyoe. Untuk lôn bi teuh peue nyang ka lôn teupeue. Supaya kita tahu, mudah kita mengatasi sesuatu yang sudah kita tahu nantinya. Nyan nyan. Bagah-bagah beungèh. Nah, ya. Kemudian lom, sifeuet asèe teuh, sifeuet asèe loba dan tama. Congok. Congok. Nyan sifeuet asèe. Kalau asèe teuh simajôh, na ipiôh. Gét nyoe keu tanyoe, wie-wie uneuen tameu'en. Rot déh tamat, rot noe tatarém, nyoe tamat, nyoe taproposal, nyoe proposal jih, proposal nyoe. Abéh keu tanyoe, bèk keu gob. Nyoe teungoh tapeuteubiet sifeuet tamak, yang di mana sifat tamak itu dasarnya keluarnya daripada sifat keanjingan, yaitu sifat bahimah. Nah ya, yang kedua sifeuet bui. Ibu bui, ibu bui toh, dengki, iri, khianat. Dengki, iri, khianat. Susah. Watèe gob bloe moto jih nyang susah. Watèe gob peudong rumoh agak rayeuk bacut jih nyang sijuek seuuem teuma. Watèe aneuk gob nyang berhasil, dia yang memanas-manaskan orang lain. Ketika dia tengok kita berhasil, dia yang akan memfitnah kita. Maka meunyoe na ureueng fitnah tanyoe kakak, na ureueng fitnah tanyoe adék, tanyoe sebagai teungku, umpama, saba, jangan balas. Ijih cit na lam kawan, nyoe lôn peugah kon gampông nyoe, gampông laén. Gampông nyang hana lam donya. Mangat bèk keunong-keunong tanyoe. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe hana leupah lôn woe. Ilôn jiôh ho, 14 jeuem nyoe mat jalan. 14 jeuem. Geuh nyoe. Bila na ureueng hina tanyoe dek, tanyoe sidroe santri. Tanyoe umpama pegawai negeri, tanyoe umpama jih anggota PLN. Anggota PLN nyan awak keunong teunak sabe nyoe. Maté lampu awaknyan keunong teunak, padahai bak kayèe ubah. Di PLN lagèe hana akai. Padahai sapeue hana tanyoe. Tanyoe kadang anggota-anggota PLN nyang na inoe kadang tamong syeuruga singoh nyan keuh ngon teunak lé awak nyoe. Saban dong tanyoe. Bèk enteuk pada teupeue teunak sagoe nyan hana tem peugöt lampu lé sagoe nyan. Kiban cit, beukayém tajak keunan. Beukayém tajak keunan. Al Hasan Al Basri, Hasan Al Basri, adék-adék lôn tuan ban bandum, pernah beliau tahu dari seorang murid beliau ada orang yang menghina beliau. "Gurèe, ya Syekh, na lôn tuan," kheun lé Hasan Al Basri, "na sidroe manusia, gurèe, sidroe ureueng, gurèe, sedang dihina engkau. Dia sedang menghinamu. Geupeugah lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe keu droeneuh. Ipeugah lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe keu droeneuh." Watèe nyan ibu bapak geubeudôh Hasan Al Basri. Apakah Hasan Al Basri datang untuk mengutuk orang yang memarahi beliau? Yang peugah-peugah keu Hasan Basri? Tidak. Kiban cit, geucok péng, geujok bak peurumoh geuh nyan. "Ah, mak, na lôn tuan ayah, hai abu," kalau basa tanyoe, "Noe lé. Nyoe péng, kajak u peukan, kajak u pasai, kajak bak keudè, kabloe manok nyang mangat, kabloe eungkôt nyang mangat, kabloe gulèe ruboh nyang mangat, nyang ka tagun beumangat. Kemudian kapasoe lam rantang, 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 rantang basa kamoe idéh. Rantang, rantang. Kalau bahasa kamoe idéh kepek, kepek. Kepek, rantang. Ha, kapasoe lam rantang, ha, katôp beugöt." "Keupeue ayah?" "Kaboh mantong. Nyoe urusan lôn." Ka jeuet. Geubeudôh Hasan Al Basri, geubeudôh watèe nyan peurumoh gobnyan beulanja, masak, masukkan ke dalam rantang, akhirnya diberikan kepada Hasan Al Basri, "Abu, nyoe pat." Gét, geucok lé Hasan Al Basri satu rantang yang penuh dengan makanan atau tumon bu yang mangat. Dia datang ke rumah orang yang sering mengatakan beliau itu dan bahwa beliau nyoe hana gét. Ya. Trok keunan, "Assalamualaikum." Kumusalam. Ureuëng nyang kheun keu gobnyan hana geuteupeue nyang di luwa nyang gobnyan. Hana geuteupeue. Lagée nyan geubuka pintoe ban geukalon Hasan Al-Basri meutoto. Ui, Syekh, Syekh. Lakée meuáh, Syekh, hana payah lakée meuáh. Hana payah lakée meuáh. Anyoe na rantang bacut, tapajoh ngon keuluwarga gata sebagai ucapan terima kasih lôn keu gata karena engkau telah memberikan amalmu kepadaku. Geuh nyan, sabab gata takheun keu ulôn, amal gata tajok keu ulôn. Ucapan terima kasih lôn, lôn jok keu gata nyoe. Meutoto ureuëng kheun. Lagée nyoe ternyata ibu bapak, sampai geuteubiet watée nyan, geupeuteubiet lé watée nyan lé Hasan Al-Basri. Saya, daripada mengatakan untuk orang lain, lebih baik saya mengupat ibunda saya sendiri. Karena pakon? Amal lôn jeuet lôn jok keu mak lôn mantong. Betapa banyak kita kakak abang lôn tuan ban bandum nyang takheun keu Jokowi, nyang hana harapan tanyoe nyan teuma talakée meuáh bak Jokowi malam nyoe. Iyo kalon, keu Jokowi lheueh peue-peue takheun, BLT takarat laju. Keu awaknyan takheun, nyoe tacok, nyoe ibu bapak malam nyoe, malam nyoe bapak ibu, nyoe lôn peugah malam nyoe. Daripada awak nyoe kheun keu Jokowi, leubeh gét awak nyoe kheun keu ulôn. Karena meunyoe ngon lôn, kadang saboh masa singoh leupah lôn bak teumpat gurée. Bak teumpat gurée lôn tuan, bisa mantong na harapan awak nyoe untuk lakée meuáh bak ulôn. Tapi untuk bak Jokowi pat talakée meuáh. Tapeusaho desya bak gaki limong, yang dosa tak akan mungkin dapat dimaafkan. Nyoe maka kakak-kakak, ibu-ibu, bapak-bapak, bék peugah-peugah lé. Oh, berarti Teungku Jokowi kon. Lôn hana meupolitik. Lôn hana partai nyoe, hana partai jéh, hana si nyoe, hana si jéh. Ilôn netral dong. Nyang keuneuk lôn peutupat jinoe nyoe. Bék peugah-peugah lé. Bék peugah keu Ganjar, bék peugah keu Jokowi, tanyoe soe até tanyoe piléh-piléh. Lagée nyan cit anggota dewan tanyoe inoe. Ih kan, meunyoe tapeugah keu Jokowi, pat lakée meuáh. Ma'oh salah Teungku ka beutôi. Nyang lôn peugah nyan beutôi Teungku cit. Tapi nyan keuh nyan nyang nan upat. Mempublikasikan atau mengatakan kejelekan saudaranya di depan umum tanpa diketahui di belakang saudaranya itu sendiri. Nyan nyang keuh nyan upat. Maka peuteun-peuteun lidah tanyoe bapak, peuteun-peuteun. Peugah keu keuchik gampông lagée nyan cit. Hana peue peugah-peugah that, teun-teun dong. Jeuet tapeugah, bukankah kita rakyat? Bukankah kita ini sebagai masyarakat, tanyoe na perwakilan kalau lam gampông na tuha peuet? Keunan tameungadu. Tuha peuet sama Teungku, meungadu ju ilée. Untuk tapike keusamaan. Tanyoe masyarakat lam nanggroe nyoe na wakil tanyoe untuk menyampaikan daripada kemauan hati tanyoe bak anggota DPR, DPRK. Tanyoe cuman peugah nyan. Hana ipatéh Teungku. Hana ipatéh. Dak kupeugah dak bak awaknyan hana ideungoe. Ma nyang tapeugah-peugah bak aki limong ideungoe lé awaknyan. Han cit. Nyoe maka nyoe peuteun-peuteun lidah tanyoe. Maka nyoe kakak-kakak, adik-adik lôn tuan bandum, adik-adik, terutama tanyoe nyang santri, kalau seandai na gob peugah keu tanyoe, saba tanyoe dek, bahwa ketika itu sifat daripada kebabian seseorang sudah muncul ke permukaan. Nyoe ibu-ibu ya. Jadi sifeuet babi nyan, sifeuet asée bunoe, congok, nyan sifeuet asée. Kemudian bagah bungée, pemarah, kemudian sombong. Nyan sebahagian, nyang laén daripada nyan tanyong bak gurée-gurée tanyoe di gampông tanyoe. Nyang keudua, sifat kebabian iri, dengki dan khianat. Gob bloe moto jih deumam, gob peudong rumoh jih seumapa di rumoh. Kemudian aneuk gobnyan, aneuk gob lewat, aneuk jih nyang teuk nyang hana lewat ikheun-kheun keu tanyoe. Itu biasa saja, kakak. Memang lam saboh gampông nyan, dua lhée droe cit na geupeuduek lé Allah nyang model lagée nyan. Keuubat, keuubat. Oh, tapike lam gampông beukosong awaknyan han, hai tem. Dah ya, nyai ji. Kemudian toh lom, sifeuet bui. Khianat. Bui khianat. Khianat bui. Cuba tapula bak ubi. Gohlom imuboh, iji ka itungkét. Keupeue itungkét? Lheueh itungkét ipeuduek inan. Ipajoh han cit. Khianat. Maka inyoe nyoe ibu-ibu ya, nyang galak peuseuk-peuseuk pageue. Kan? Igob bloe tanoh ngon péng. Beuliau nyan hana péng, tapi lampôh keuneuk beuluwah. Kiban cara? Peuseuk pageue. Nyoe nyang model peuteuk-peuteuk pageue, nyoe hana peue beungéh-beungéh. Pakri cit, kheun dang beugét. Ka Jawa peuteuk Jawa. Ka Jawa peuteubiet mabu ya. Bui peue? Bui o-o. Geuh nyan tu. Jadi geuh nyan, geuh nyan, jadi geuh nyoe, Ibu. Paleng ék geupeuseuk pageue nyan blah tanoh tanyoe paleng teuga, bang. 2 meter. Nyang 2 meter nyoe jeuet keu ata tanyoe singoh di akhirat. Nyang laén nyang keunong faraid. Nyan lagée bunoe na geukheun lé abu tanyoe, lé abi tanyoe inoe, lé gurée tanyoe. Di kata-kata meunoe kata sambutan. Sebab kebetulan beliau ka na acara bak teumpat beliau. Nyoe na tanoh wakaf. Tanoh wakaf nyoe keu ibu nyang o ata tanyoe. Nyoe abang, nyang keu nyan nyang o ata tanyoe. Pahala yang selalu mengalir dari kita masih hidup sampai kita meninggal dunia, itulah wakafnya. Bak kamoe ideh di gampông ideh na cit peurwakaf-wakaf, mo ka wakaf tanoh bak pesantren, mo ka wakaf tanoh bak dayah. Nyoe tanyoe inoe na, padub simeter, berapa per meternya? Nyoe meunyoe na péng kakak wakaf. Selama tanoh nyoe mantong dipakai oleh orang yang di mana mereka menuntut ilmu Allah di sini, selama itu pula pahala akan sampai kepada kita. Wakaf. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin." Meunyoe maté sidroe aneuëk Adam, geukheun lé gurée tanyoe bunoe. Meunyoe maté sidroe aneuëk Adam akan terpisah amalnya, terputus amalnya, kecuali tiga perkara, amalin shalihin, sadaqatin jariyatin, wa waladin shalihin yad'u lah, aneuëk nyang saleh, kemudian sadaqah jariyah. Sadaqah jariyah nyoe kakak terbenar kepada wakaf. Tanyoe na sumen di rumoh saboh sak, hana teupeue peugöt. Tapeugöt rumoh saboh sak tanggong, tapeugöt nyoe, tajok u dayah, nyoe gurée, nyoe umi, lôn wakaf sumen nyoe saboh sak untuk dayah. Geupeugöt aleue, geupeugöt keu aneuëk reunyeun. Reunyeun, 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 reunyeun. Ayo, seulama sumen tanyoe mantong inan, digilo lé aneuëk-aneuëk tanyoe nyang ék-ék beuet, seulama nyan teuma pahala akan sampai kepada kita. Tanoh wakaf juga demikian. Betapa bahagianya orang yang mau mewakafkan tanahnya. Sekarang mereka sedang pensiunan pahala. Pensiun pahala, kakak. Teungoh mangat itupuk-tupuk tanyoe, geutupuk-tupuk tanyoe lé malaikat. Teungoh mangat geuhayak-hayak tanyoe lé malaikat. Sampai pahala wakaf kita ke sana. Sama lagée tapeugöt, tawakaf tanoh keu jalan. Nyan peue mantong nyang lewat bak jalan nyan, peue mantong nyang lewat akan sampai pahalanya kepada kita. Nyoe kadang meunoe. Tanyoe kadang na tanoh. Kheun lé panitia lam gampông tanyoe, "Nyoe, Pak, tanoh Bapak keunong jalan." "Padit mete?" "3 mete, Pak." "Panyang, ih?" "Panyang meunurot lampôh Bapak aju." "Oh, ih, panyang, ah." "Ai, panyang keuh, Pak, sabab lampôh Bapak ban saboh, ah." "Padit simete?" "Kamoe, Pak, cuman bisa pembukaan jalan baru. Hana dana kamoe untuk peugöt bayeue, untuk bayeue tanoh. Kamoe nyang na pembebasan tanoh dong. Pak, peubebas, Pak, pawakaf keu jalan, Pak." Nyoe keuh inoe keuseumpatan tanyoe untuk menabung akhirat, untuk ke hari akhirat kita, Bapak. Meunyoe keuneuk pensiun pahala, jok ju. "Padit mete?" "3 mete." Ah, kacok ju. Singoh meunyoe na jalan-jalan ka pakak ngon-ngon ka jak keunoe. Ika cit ka teupeue that tanoh lôn. Ah, jak keunoe. Lôn jok teungoh tanoh. Geuh nyoe jih bang, geuh nyan. Nyoe peue mantong nyang lewat di ateueh tanoh nyan akan sampai pahalanya kepada kita. Ulôn Teungku kon, ilôn hana kuteujeuet jok tanoh Teungku. Han kutem jok tanoh keu jalan, yo lôn Teungku. Pakon yo? Karena takot lôn singoh lewat ureuëng hana seumayang di ateueh nyan. Lewat ureuëng hana seumayang. Geuh nyoe kakak. Masalah wakaf nyoe jih hana masalah. Kon masalah ureuëng seumayang ngon hana seumayang inan. Hana asie ureuëng hana seumayang. Nyoe meu'ah lôn peugah malam nyoe, maaf lôn, maaf, maaf, maaf. Meunyoe tanyoe tawakaf jalan, bék ureuëng hana seumayang ilée. Bék ureuëng hana seumayang. Bui, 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 bui. Bui lewat ateueh nyan, seunang até bui, trok pahala bui geutanyoe. Kiban lom. Bék ureuëng hana seumayang ilée. Sabab bék meudaleh-daleh keu gob laén. Tanyoe wakaf ju. Trok pahala bui, bui meunurot nyan teuma. Trok timpan-timpan teuma dua neuk. Ya. Teungoh geuseuôb tanyoe lé malaikat lam kubu, bam bum bam bum bam bum. Mana ka seumayang ka tam. Hana kapuasa, bing, nyang geupeuduek sigoe. Kemudian tanoh tanyoe na tawakaf keu jalan, bang, adé. Keubeutulan watée nyan lewat bui ngon aneuk ya teuh nyan. Kheun lé aneuk bui, "Mak, mangat tajak uroe nyoe mak kon hana licek lé lagée awai kon. Mangat, trok pahala bui geutanyoe." Nyoe taqribul lil fahmi mantong untuk mangat, untuk mudah tanyoe paham. Sampai malaikat rahmat membawa pahala daripada lewatnya mereka tadi. Dong bak binéh alam barzakh tanyoe inan, dong bak binéh kubu tanyoe inan. Tanyoe teungoh geuazeueb watée nyan lé malaikat azeueb nyang diutus oleh Allah. Kheun watée nyan lé malaikat rahmat, "Malaikat azab, peue? Piôh siat jeuet, piôh pakon? Na kiriman." "Kiriman peue?" "Timpan." "Timpan peue?" "Timpan bui." "Timpan bui lagi." Manusia nyoe dilée hamba Allah nyoe dilée diwakaf tanoh. Kemudian tanoh dipeugöt keu jalan. Sekarang jalan itu sedang dilalui oleh babi. Mangat até aneuk bui, mangat até leumo jak ateueh nyan. Maka nyoe pahala untuk ureuëng nyan. Ka keuh lalée keupeujôh timpan ilée, ka pri siat. Untuk lheueh nyan lewat ma peue laén. Lewat baneng-baneng nyan teuh. Nyoe bék ureuëng hana seumayang. Geutanyoe meunyoe keuneuk wakaf nyoe bék meudaleh keu ureuëng hana seumayang. Wakaf nyoe akan sampai pahalanya kepada kita. Meunyoe hana ikhlas tawakaf baki teungku. Hana ikhlas tawakaf kiban, wakaf ju. Meunyoe tapreh tanyoe wakaf beu-ikhlas bang, trok kiamat kakak hana tem ikhlas. Sigohlom ikhlas wakaf ju. Meunyoe mangat iteupeue lé gob teungku baki, lôn tujuan lôn wakaf beu iteupeue lé gob kiban teungku. Hana masalah, jok ju. Mana pahala teungku? Na. Pahala peue meuteumé? Pahala lawan kriet. Ternyata lawan pelit, kita melawan sifat pelit, itu juga berpahala. Jok ju. Meunyoe tapreh ikhlas hana sob, hana pajan ikhlas nyoe. Jok ju. Bék awak-awak nyoe nyang hana jak beuet, kamoe nyang jak beuet payah ho. Payah ho. Kamoe jeuet kamoe peugah, tanyoe beu ikhlas ibu bapak. Tanyoe beu lagée nyoe, tanyoe beu lagée nyoe. Kami sendiri juga sedang berusaha ikhlas. Maknanya apa? Belum ikhlas. Nyoe. Barang siapa yang sadar bahwa dia ketika beramal dia sedang ikhlas, ketika itulah dia tidak ikhlas lagi. Kan lagée nyan kan? Ma ikhlas tanyoe nyoe ibu bapak lôn ban bandum, meunurot tanyoe ju. Asai karena Allah pun lheueh nyan hôi weng-weng deh. Meunan ju iji. Kamoe nyoe umpama jak dakwah lagée nyoe karena Allah ju meunan. Oh lheueh nyan teuk peue bak ujong-ujong keudeh, pokok ipon kana ilée. Geuh nyan ju. Meulaén kiban tapeugah. Kamoe jak meudoa bak ureuëng meuninggai. Bak rumoh ureuëng meuninggai kamoe meudoa. Mumai miet seudeukah biôh jo. Agak meulaén até kamoe. Hana masalah, singoh jak lom. Meunan iji. Ada? Iji ikhlas nyoe kan meunurot tanyoe, meunurot tanyoe. Makai untuk peuwakaf tanoh, tapeugah pengumuman umpama jih. Hana masalah, peugah ju. Agar supaya orang lain yang membaca pengumuman itu juga akan tergugah hatinya untuk mewakaf apa yang Allah titipkan kepadanya. Geuh nyan. Man nyang leubeh lagak, nyang leubeh göt, beu-ikhlas. Meunyoe tapreh ikhlas, trok maté hana teumé meuseudeukah. Trok maté. Geuh nyan. Nah, ya.